Benim bonem genellikle hiç kaymaz. Kullanmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi hep buradan alıyorum. Ben size herhangi bir link veremiyorum. Kapsül bir dolap oluşturabilmeye dikkat ediyorum. Aynen bu şekilde oluyor. Şu an çok komik gözüküyorum. İnternette böyle... Muhtemelen bu videoyla beraber kanala gelecek çok fazla yeni kişi olacak. Yani ben öyle hissediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve minicik böyle kendimden bahsetmek istiyorum girişte. Ben Hande. 1,5 yıldır eşimle beraber İngiltere'de yaşıyoruz. Bu süreçte deneyimlediğim şeyleri, gezdiğimiz yerleri paylaşmaya çalışıyorum. YouTube'da olmayı çok seviyorum. Çünkü birilerinin hayatına olumlu olarak dokunabilmek bana çok büyük mutluluk veriyor. Aslında bu videoyu çekme amacım da yine buradan doğuyor. Çoğunlukla aynı tarz sorular gelince herkese böyle tek tek cevap verebilmek çok zor oluyor. O yüzden böyle bir tane video yapıp merak edenlerin baktığı, bir şeyler öğrendiği güzel bir video olsun istiyorum. O zaman ben şimdiden size iyi seyirler dilerim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle şunu söylemek isterim ki ben çok uzun yıllardır kapalı, tesettürlü olan biriyim. Liseye de, üniversiteye de hep kapalı gittim ve bu uzun yıllarda fark ettiğim şey şu ki sanırım şu birkaç yıl bizim en şanslı olduğumuz dönemlerden bir tanesi. Çünkü tesettür anlamında Türkiye'de çok fazla böyle bir markalaşma olmaya başladı ve özellikle şal, kıyafet konusunda daha fazla şanslı olmaya başladığımız dönemler. Ben ilk liseye giderken çok dar pantolonlar modaydı ve bol bir şey bulabilmek çok zordu. Kendinize daha uygun, daha tesettürlü bir şey aradığınızda genellikle orta yaşın üzerindeki kıyafetleri almanız gerekiyordu. O yüzden şu an lise fotoğraflarıma baktığımda gerçekten çok kötü gözüküyor. Sadece benim değil, bence herkesin öyle gözüküyordur. O zaman göstermek istediğim ilk şeyle başlayalım arkadaşlar. Topuzumu nasıl yapıyorum? Aslında ben buna topuzumu nasıl yapıyorumdan ziyade iç yazmamı nasıl bağlıyorum demeyi daha doğru buluyorum. Çünkü bir topuz yapmıyorum. Bir ara bu çok popülerdi. İnsanlar kafalarını çok büyük bağlayıp şallarını da daha büyük yapıyordu. Neyse ki artık hani bir şekilde gerçekten o kötü görüntüden kurtulduk ve daha küçük alttan olan ve tesettüre daha uygun olan bir şekilde saçımızı bağlamaya başladık. Ben yıllardır bone kullanmıyorum. Onun yerine kare şeklinde iç yazması kullanıyorum. Ya da bir tülbent diyebiliriz. Çünkü o bone alttan çok sıkıldığı zaman şuradaki kişiler başı çok ağrıtıyor. Ve kendime şu şekilde bir çözüm buldum. Şimdi öncelikle şöyle bir kare tülbentimiz var. Bunları iç yazması olarak başörtücülerde, ne denir, şalcılarda bulabilirsiniz. Bunu şu şekilde üçgen yapıyorum arkadaşlar ve bunda dikkat ettiğim şey kaymaması açısından %100 pamuk olması. Bunu bu şekilde üçgen yaptıktan sonra bir de şuradan tekrar katlıyorum. Ve bu şu şekilde şöyle bir şey oluyor. Bunu bu şekilde hazır ettikten sonra arkadaşlar saçımı lastik bir tokayla kafamın alt hizasından şöyle çok da düşük olmamasına dikkat ediyorum. Çünkü bu sefer boynumu çok rahatsız ediyor. Kafam şu diyelim, şuradan topluyorum ve bu şey şeklinde oluyor. Böyle bir top şeklinde oluyor. Ve bunu böyle bu şekilde açtırıyorum. Daha sonra şöyle kafamın ön hizasına gelebilecek şekilde şuradan ve kulaklarımın arkasından, çünkü kulağı da çok rahatsız edebiliyor, şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle ve alttan bir düğüm atıyorum. Aynen bu şekilde oluyor. Şu an çok komik gözüküyorum. İnternette böyle görüntü salmak beni hiç mutlu etmiyor. Daha sonra bunu böyle bağladıktan sonra şu uçlarını şu kısma sarıyorum. Bir buradan. Şöyle ucunu açtıktan sonra bir tane de buradan. Bu saçlarımı arkadan iyice şu şekilde yayıyorum ki çok geriye doğru gitmesin. Bu sefer gerçekten uzaylı gibi duruyor. Şöyle açtırıyorum ve bonemi yapmış oluyorum. Ve benim bonem genellikle çok şükür hiç kaymaz. Yıllardır ben sanırım 5-6 yıldır bu şekilde bağlıyorum. Bir sorun da yaşamıyorum. Dediğim gibi pamuk olmasına dikkat ederseniz siz de rahat edersiniz. Kulaklarınızın üstüne gelmemesine dikkat edin. Şu şekilde arkadan da geçirebilirsiniz. Şu ana kadar sosyal medyada en çok aldığım sorulardan bir tanesi budur muhtemelen. Şalı nasıl bağlıyorum, ne kullanıyorum, nereden alıyorum? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde yıllardır tesettürlü olduğum için deneme yanılma yöntemiyle rahat olduğunu düşündüğüm ve asla rahat olmadığını düşündüğüm şeyler var. İlk olarak şal bağlama şekliyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir şey var ki ben her ne kadar kardeşim bile olsa ona yakışan şey bana yakışmıyor. Bana yakışan şey de ona yakışmıyor. Herkesin farklı bir yüz şekli var. Herkesin farklı bir güzelliği var. Ama yine de ben size nasıl bağladığımı göstereyim. Öncelikle çoğunlukla bağlama şeklim benim hep şu şekildeydi. Şalımı bu şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra başıma atıyorum. Bu şalımı ben rahat edemediğim için
şu şekilde bir tane içten katladıktan sonra bir tane de şuradan katlıyorum ki bu şekilde çok rahat hissediyorum. Şuradan katladıktan sonra şuraya bir tane iğne takıyorum ve herhangi başka bir yere asla iğne takmıyorum. Bu şekilde bir tane iğne takıyorum ve yetiyor. Önünü yaptıktan sonra herkesin bildiği gibi ya şu şekilde atıyorum. Artık bu şekilde kullanmayı daha çok seviyorum. Bunun önümü kapatması benim daha çok hoşuma gidiyor. Ya da şu şekilde. Ya da şu şekilde. Bir omuzum düşük. Şu şekilde kapatmasını daha çok seviyorum. Bazen arkadan bağlıyorum ya da böyle kurdele gibi yapıyorum. Kıyafetten kıyafete göre değişiyor diyebilirim. Asla şöyle bir şey demem ki ben hep buradan alıyorum ya da hep bunu alıyorum. Neyi beğenirsem onu alıyorum, neyi beğenirsem oradan alıyorum. Ama genellikle kullanmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesi pamuk. Kıyafette de, şalda da, her şeyde pamuk. Bunu hem yazın hem kışın kullanabiliyorum. O yüzden pamuk şallarımı çok seviyorum. Daha sonra şu şekilde, buna jakarlı mı deniliyor bilmiyorum. Biraz daha böyle ince ve parlak kumaş olan şallardan var. Bu şalın herhangi bir markası yok. Koç ama Koç değil bence. %65 kaşmir, %35 ipek içeriği var. Ben bunu Bursa'dan, Kozahan'dan almıştım. Oradan bir tane şalcıdan. Başlarda kullanması biraz daha zor geliyordu. Ama şu an bu şalı gerçekten takmayı o kadar çok seviyorum ki. En fazla da sorulan şallardan bir tanesi sanırım budur. Bunu da genellikle şu şekilde bağlıyorum. Yine aynı şekilde önünü düz yapıp şöyle bir tane, iki tane buradan şıp iğneyle taktıktan sonra şu şekilde atıyorum. Bu benim sanırım gerçekten benim de en sevdiğim şalım. Diğer bir şalda şu an hem başımda lacivertini gördünüz hem de şu şekilde daha sarımtırak krem olan bir rengi var. Bu Armine'nin bir şalı ve ben bu şalı aslında yeni keşfettim. Daha böyle yazın soğuk tutan şalları çok seviyorum. Çünkü hani kumaşı ellediğimde bile böyle bir soğukluk var. Ne çok tok duruyor ne çok düzensiz duruyor. O yüzden bu şalları da yeni keşfetmeme rağmen çok sevdim. İçeriğine bakacağım bulabilirsem. Şuradaymış. Sadece etiketinde ismi yazıyor maalesef. Ama Lyocell şal olarak geçiyor. Ben arkadaşlar doğru söylemek gerekirse benim hiçbir zaman bir marka takıntım olmadı. Yani güzel ve kaliteli şeyler olduktan sonra nereden aldığımın hiçbir önemi yok benim için. O yüzden kıyafetlerimde, şallarımda hep az ama öz, sürekli kullanabileceğim şekildedir. Ve kullandığım şeyler genellikle 2-3 senelik oluyor ve hani linkini istediğinizde ben size herhangi bir link veremiyorum. Çünkü bazıları herhangi bir markası olmayan bir şey oluyor. Bazıları çok uzun yıllar önce aldığım şeyler oluyor. O yüzden diyemem ki bütün şallarımı şuradan alıyorum. Bütün şallarımın markası şu. Onun yerine içeriğine bakıp yüzüme yakışan şekilde almayı tercih ediyorum. Gelelim kıyafet konusuna. Çünkü en çok sorulan şeylerden bir tanesi işte kıyafetlerini nereden alıyorsun? Kıyafetlerinin linki var mı? Ama şalda nasılsa benim için kıyafette de aynı şekilde arkadaşlar. Benim kıyafetlerimin büyük bir çoğunluğu genellikle Amerika'da çalışırken aldığım kıyafetler. Bu yüzden bir kısmı 2-3 yıllık kıyafetler oluyor. Diğer bir kısmı da Düzce'deki küçük butiklerden aldığım markası olmayan şeyler oluyor. Bir süredir beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki zaten ben genel olarak videolarımda aynı şeyleri farklı şekilde kombinleyerek giyen, defalarca giyen biriyim. Maalesef sosyal medya ile beraber çok farklı şeyler olmaya başladı hayatımızda. Geçen arkadaşımızla da bunu konuştuk. Yani normal olan şey bir kıyafetin yıllarca giyilebilecek olması değil de bir daha giyilmemesi gerekiyormuş gibi bir yön çizdiği. Yani her açıdan hem cebinizi düşündüğünüzde hem de Müslüman bir insan olarak israf konusunu düşündüğünüzde zaten doğru olan bir şey değil. Yani bunu anlatırken aslında hiç alışveriş yapmıyormuş, hiçbir şey almıyormuş gibi düşünülmesini istemem. Genel olarak dikkat ettiğim şey aldığım şeylerin birbiriyle uyumlu olabilecek kapsül bir dolap oluşturabilmeye dikkat ediyorum. Kendi kapsül dolabınızı hazırlamak ya da sürekli giyebileceğiniz tarzda bir şeye sahip olmak konusunda size verebileceğim en güzel tavsiye şu. Ben sanırım 2-3 senedir bu şekilde dik yakalı tişörtler kullanıyorum. Yazın çok kurtarıcı oluyor. Ve bu sene kendime bunun aynı şekilde uzun kollusundan da sipariş verdim. Şu an mesela içimde beyaz olan var. Siyaha yakın bir şey giyeceksem içime mutlaka bunu giyiyorum. Ya da bunu giyip üstüme bir tane kaban alıp çıkabiliyorum. Çok kurtarıcı oluyor ve aynı zamanda kumaşı da çok güzel. Yine pamuklu. Zaten
Bence bir şey alıyorsanız içindeki pamuk oranına çok dikkat edin. Hem hijyen açısından hem de sağlığınız açısından. Çok kurtarıcı, çok rahat, çok pratik oluyor. Çoğu şeyi konuştuk bence. İşte şalımı nasıl yaptığımı, topuzu, kıyafet konusunda seçimler, linkler. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yani bunu hem tesettür anlamında alabilirsiniz hem de böyle bir motivasyon, moral olarak alabilirsiniz günlük hayatınızda. Çoğunlukla benim de başkalarına bakıp kendimi kötü ve çirkin hissettiğim zamanlar oluyor. Aynı şekilde birileri bana bakıp kendini kötü hissediyor da olabilir. İnşallah böyle bir şey olmuyordur. Olmasın yani. Hepimiz her zaman en güzel açımızı, en güzel anlarımızı, en güzel anılarımızı sosyal medyada paylaştığımız için herkesin hayatı böyle günlük gülistanlıkmış da bizimki kötüymüş ya da biz kötüymüş, çirkiniz gibi hissediyoruz. Bu yüzden sosyal medyanın bize dayattığı tek bir güzellik algısındansa hepimizin kendi içerisindeki güzellikleri ortaya koyduğu farklı güzellikleri görmek çok daha bizi mutlu edecektir. O yüzden başkalarının hayatına odaklanmaktansa işte onun daha fazla kıyafeti var, benim şalım ya da kıyafetim marka değil ama onunki marka gibi düşünmektense kendimize daha çok yakışan şekilde ve içimize daha çok sinecek şekilde kendi yolumuzu bulmak çok daha değerli bence. Evet, artık dışarıdan görmüş olduğunuz gibi hava iyice karardı. Şimdi artık videoyu kapatma vakti. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız ayrıca mutlu olurum. O zaman ne diyelim? Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Çok mutlu olun. Çok çok mutlu olun. Hoşça kalın.